wierno ouma. To się przytrafiło na policyjnym rewirze. I można to jest prawda, a można to no szandary i policajty dla uciechy usprawiają. Policajt pyta się jedna starka. Jako żeście są staro? Pisło mi 86 lat. A możecie mi to wszystko, co się sam przytrafiło, opowiedzieć po swojemu? Cupłach się na bance tak przed chałupą, dziwała się na szykowno ciepluśką od wieczerz, kiedy przyszedł sam ku mnie jeden Karlus i zicnął się blanko le mnie. A wiedzieliście go można? Ja? Nie, ale był moreśny, respektny i kamratny. A co się stanęło nie skorzy, kiedy zicnął się kole was? A począł ocierać się o moja kita, o moje chudo. A nie poradziliście go zahaltować, zadzierżyć? Nie szło. A to po jakiemu? Bożycku, ty moja po jakiemu? Pyta się zadziwiona starka. Bo miała frojda, uciecha, było mi tak przyjemnie. Żaden mi tego nie robił od czasu, kiedy mój chłopecek kipnął 30 lat temu nazad. A co się nie skorzy stanęło? Napoczną głaskać moje cycki. I nie próbowali oni się prodziwić. Nie, Razinku nie. A po czemu? Bożycku, ty mój, po czemu? Bo mi tak dobrze czuła i że prawocko żyja. Na co się jeszcze za tym stanęło? No to cóż, oswaklował ci mnie do czerwioności, to że ty złościągła klepyty i zadrzyła się. Bier mnie, synek, bier, Agipko. No i co? Zrobił to ja? Nie, do dioska nie, wrzesknął i no prima aprilis i w tym, co że go tego ochętola pierońskiego do imentu zaszczelowa.